кращі лідерзем конкурс, що зірень Адаланза да вилісе бурать. Кажа онда чаваш енрі хастарземді ешлін баларна. Республік ран шурма фінала вумбілік шіндохна. Пожу ехінже Сочі гуэнже фіналі семтель булеш. Чаваш енрі нюнда твада ердюжелік ме болдарна. Яланах малда булма андалаган зембе паян чаваш республікін пушлыгін тивіш зіне вағытлық порнышлаган Олег Николаев тіл бульже. Хайзенішні я ваплагату із абурнушлаган зембе, малда булма андалаган зембе, хайзен тілевізен батні шири будаган зембе тіл булма тюргільнішін, сава надап тезе бальдержі чаваш республікін тівежізіне вахатлық бурнушлаган Олег Николаев. Ща он дегех малашлыхра, ща конкурс рапалар на хастар ердюш зембе, республікіна тірлі енлін адаландарма шанныне асынжы. Ща гэжі бурнуша гэрдес тілевбех ядарлы укасталы бусре. Ща кукаспа келі жулін чаваш енре республіка шайынжи лидерзен конкурсы иртерме баларына. Унда хайзен жінжі паларна, ердюжі дівіжзіне віжжоғу шыбурнышлаган хастарцем ходшынеш. Шага расшы шайынжі ұмырдава хадырленме шыны майзамуш сабары. Тебір ен шамрық хастарзіне, ердюжі бұлма амытленеген яшцембе хірзіне бірзадивы. Візембе эксперт сәмішліш, Чаваш республикен варендю министерсвиде шага иду батимлі.